Bunga seorang gadis, Mak. Sehari-hari kami selalu berdua. Bahkan ke mana-mana pun ambo antar dia, Mak. Di saat ambo punyo keinginan untuk menikah, tapi ibu juga pengen nikah dengan bapaknya. Mak, tolonglah ambo, Mak. Dito. Iya, Mak. Masalah jodoh, rezeki, dan maut itu, itu di tangan Yang Maha Kuasa. Ingat itu. Yang penting, engkau harus sabar dan tabah menjalani. Dan engkau tidak boleh larut. Kau harus bisa mencari kegiatan yang lain. Dito. Iya, Mak. Mamak kan mencalonkan diri jadi anggota dewan. Iya. Nomor urut 2 dari Partai Pelangi, merah, kuning, hijau, di langit yang biru. Jadi, kau bantulah ambo untuk sampaikan ke masyarakat. Coblos nomor urut 2 dari Partai Pelangi, merah, kuning, hijau, di langit yang biru. Ya. Partai ka partai, caleg ka caleg, dewan ka dewan, kamanakan ndak pernah bauruih. Kalau soal pusako, inyo nan labiah. Nan ka lamak dipauik je.